Orang malu nih ya udah gede begini jadi anak biar jangan pada nyusahin orang tua bae ngapa. Ini masalah apa-apa. Orang tua, apa-apa sama orang tua. Orang mana lu lihat no, kayak anak orang-orang pada bisa nggandain orang tuanya, apa gimana, ngeringanin beban orang tua. Di apa? Gae lu mah. Gua mah ampun ampun. Nyesel gua mah kalau begini ceritanya. Nyanak jadi kagak ada yang pada bisa nggantiin orang tua pisan. Sekolah gua sekolahin tinggi-tinggi, mahal, bayaran apa dari gua. Lu lihat no, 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 lu kagak niat no. Lu mau pada bantuin emaknya, bapaknya. Agak pernah dia mau pada minta duit sama orang tua, pada hidup-hidup banget. Agak ngerti orang tua orang punya duit, kali ya. Tapi gua udah denger-denger. Kali denger orang ngerti. Orang mah jangan bikin orang tua puyeng, gae. Orang tua jadi pusing gue sama anak, baru anak atuh gitu.